الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا نعبد إلا إياه ولا نستعين إلا به ونسأله الهداية والتوفيق إلى صراطه المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقدوتنا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين، بعثه الله إلى كافة الورى بالحق المبين، فدعا عباد الله إلى توحيده وأرشدهم إلى طريقه وبشرهم بالجنة النعيم وحذرهم عن الشرك الذي يوجب الجحيم، فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل من الآباء والأمهات والأصدقاء والإخوة في الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله ربي وربكم أن يوفقني وإياكم إلى الخير، وأن يجعلنا من عباده المخلصين الداعين إلى صراطه المستقيم. اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل يا عزيز يا غفار. برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. أما بعد، d pẽgda Wẽnnaam, pẽgr sẽn ya wʋsgo, ya Wẽnnaam la d fãa soaba, Wẽnnaam n leb n yaa segl sõng naaba, a yaa nimbãan-zoata. Wẽnnaam n yolsda yemsã dũni, leb n yaa yẽ n yolsdb laasrẽ. Yẽ la soab ning sẽn yaa yembre tɩ tõnd kõta la d leb n tũuda, n kõta t'a kãndgdɔ ne a sora sẽn tẽeg tɩrgã, leb n kõta t'a barkd vɩɩmã. Maand ka seto Wẽnnaam yaa soab n yaa yey, lagm n taar ka ne Wẽnde, lagm n taar pa sõmb ne. A yaa yembre a alhaala fãa gilli. Wood sẽn maand ka seto tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam yaa Wẽnnaam yemb tɩrga, leb n yaa tẽn-tʋʋma. Wẽnnaam sẽn tʋmsa t'a wa bũn-naansa fãa gilli ne kãndgrẽ la noora la vẽenem, t'a wa peeg Wẽnnaam yemsã n kẽng ne Wẽnnaam yʋlsgo. Dɩl kɩta noog b sũuri a ne arzẽna tɩ b sã n sak Wẽnnaam raabã la b sak wẽn-yembgo. La a leb n bugsba n yi lagm n taara, la a wilg pʋleng sẽn yaa kɛgenga tɩ b sã n pa zãag b meng ne lagm n taarã, a b wat n tʋg n kẽ bugum laasra. Yẽ me a pa zu-noog n kõ ãdem-biig ye. Yel Wẽnna pʋʋsa la a tɩlga yaa tõnd nabiyaam tɩ d kõ sɩda la d leb n tika la d leb n nongã n pʋgd sẽn rɩ ninga sẽn wa ne wã. Wẽnna pʋʋsa la a tɩlga ne sahabs la a zak rẽmba la lislaamba fãa gilli n tog n tã laasra. D ninga taab sallem n ya lislaoongã pʋʋsgo ya Wẽnnaam kosgme d naag n kos Wẽnde. Wẽnna tɩlgd fãa gill n yolsdo la Wẽnna paasd fãa albarka. Rũndã yaa talaat daare n soaba Wẽnnaam sẽn leb n maan zu-noog n kõdo tɩ d na n leb n zĩnd ne taaba fi masjidi ahli sunnati waljamaa bi Diziyar, na n leb n sõs ne taaba n soaba Wẽnnaam dĩinã n yaa bark dĩinã yelle. Rũndã talaata me a yaa Muharrama kiuga rasem 17 tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a higra wã yʋʋm 349. Zemsd ne zɩyoome kiuga rasem 23 n yaa lansar namba gɛɛla la n 2024 tɩ d na n sõs ne taaba la leb n tẽeg taaba tawhiidã gom zugã yelle tɩ mikame tɩ Wẽnnaam yolsgã poorẽ misr n ka d dars nambã a wʋsga fãa gilli zota tawhiidã zugu. D esayame dat n na n teemd gaf rãmbã n yaa lislaoongã gaf kʋd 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 kʋdã n gom tawhiidã yelle na yɩl n t'a bãngrã a zulgd nengẽ tɩ tawhiidã n yaa wẽn-yembgã ya yẽ la lislaoongã sɩngrɛ, yẽ la a baasgɔ leb n yaa yẽ la lislaoongã yẽgrɛ, yẽ la a willa leb n yaa yẽ la lislaoongã zu-noogɔ, yẽ la a paangã ya yẽ yĩng la Wẽnnaam sẽn naan ãdem-biisã, ya yẽ yĩng la Wẽnnaam sẽn tʋʋm tẽn-tʋʋmba, ya wẽ yĩng la Wẽnnaam sẽn sik gaf rãmbã arzẽna me laasrã yaa tawhiidã yĩnga, bugmã me yaa tawhiidã yĩnga. Sã n maneg tawhiidã tɩ f paam arzẽnɛ, sã n sãam tawhiidã tɩ lebg sɩbgrɛ laasrã daare. Yel wãnkat kãngã tõnd me pa tog n maan yĩn-kiir ye, y tog n yɩ nidg pãng rẽmba a ne goama la kelgre la rɩk n tʋme na yɩl d fãa paam soaba Wẽnnaam yolsga laasrã daare. Wẽnna yolsdo rɩl d na n pʋʋsa misrã président bark wʋsgo la d pʋʋs misrã nin-kẽemba la d pʋʋs misrã limamba la a laandãn-baoondba la a tʋm-tʋmdbã fãa gilli tɩ d kot Wẽnnaam wo wankat nam nins n da looge b sẽn tõog n yõgenege a ne sãamba reegre la lislaamba reegrã. Wẽnna zɩsg b yel-sõmdɛ la Wẽnna le sõngba ned sẽn le rɩkd wãnkat kãngã a ne sugri la sõgenegɔ na yɩl tɩ tõnd me tõoge taas bũmb ning Wẽnd sẽn yols n kõdɔ tɩ kelgrã me a tõog n yɩ ne basem yam la a yɩ ne yĩn-yõgenega. La d leb n pʋʋsd ma-biisã yaa d nin-kẽem sõmsã la d zo-rãmbã d lislaam taasã n naag n yɩ tɩ tẽngã goabg la rɩtgɔ n wat n tɩ d naagd n zĩ ne taaba n sõsda tɩ d miime tɩ d ka karengã ma-biis sãnda n yɩ tɩ sẽn ta kilo 90 zĩiga, sãnda yɩ tɩ sẽn ta kilo 50 zĩiga naagd n watẽ tɩ yaa d na paam n kelge tawhiidã yelle, Wẽnnaam goamã yelle. D tõnd me togame ning bãmb me daooga la ning sẽn pẽba daooga tɩ wãnkat fãa Wẽnna zĩnigd laafɩ, Wẽnna wɩdgd laafɩ, Wẽnna sõngd ne bãngr sẽn tar nafa. Tõnd me yõ yam leedo Wẽnna sõngdɔ n tõog n yãka d dĩinã taasg pʋga la dĩinã kelgrã pʋga. La Wẽnna baasd fãa baas neere. Wilgame tɩ koreng ninga. D sẽn na n sɩng rũndã wã yaa gafo ning sẽn yaa gaf waglɛ, tõnd fãa sẽn wʋmd gafa yelle tɩ boond tɩ Sahih Bukhari wã. Sahih Bukhari yaa gafɔ, yaa dĩinã gaf bedre, yaa lislaoongã pʋgẽ gaf bedre. Nabiyaamã goamã wɛɛngẽ, a sanada ne riwaya wã la a hadis rãmbã la bãngdbã lʋɩs taoorɛ n yɩɩd gaf nam nins n kell fãa n ya hadiisã gaf rãmba. Yã wã la b lʋɩs taoorɛ, yã wã la b maan tikri n dɩk sẽn kellã n pʋglge. Yaa rẽ kɩ tɩ yãmb me wʋmd bãngdb sãn da goam pʋg tɩ b me yeele tɩ dĩinã pʋga, alqur'ana loogr poorẽ, pipi gaf sẽn yaa tikr gafɔ ya Sahihul Bukhari wã. Rɩl yaa woto la Sahihul Bukhari wã a yaa bedre, a yaa bedr wʋsgɔ. A goma pʋʋsga yelle, a goma zaka yelle, a goma no-loeera yelle, a goma higiinda yelle, a goma fura wã yelle, a goma koosga yelle, a goma faada yelle, a goma ãdem-biisã ne taab sʋka bʋʋd rãmba yelle, a goma sɩɩra wã yelle, a leb n goma baas neer rɛm yelle, a leb n goma zʋgd yelle, a goma alqur'ana ne nabiyaam sũnna wã gãdb yelle, a goma dũni wã fitna namba yelle, a leb n goma laasra arzẽna yelle, a goma laasra bugmã yelle. Rɩl yaa gaf sẽn yaa yalengo. A goma nabiyaam jihaadi rãmba yelle, sallallahu alayhi wa sallam. Rɩlli gom kãyã fãa a maaname tɩ yaa gaf gafo sẽn be gaf yɛngã pʋga. Bɔn rɩlli gom kãyã pʋgẽ me a goma tawhiida yelle, ya wẽn yembga. Rɩlla maana yẽ me gafɔ n yetɩ bõe Kitabu Tawhid. Ya woto tõnd me sẽn yɩ gaf ning mos-moogã, gaf kãngã me ra boondame tɩ Kitabu Tawhid. La Kitabu Tawhid ning tõnd sẽn yɩ mos-moogã, yẽ yaa gafa fãa la rẽnde yaa Mohamad ibn Abdul Wahab yẽ n wall gaf kãngã. Rɩl gaf kãngã yaa gafɔ sẽn pa yɩɩd yʋʋm kobs tã la zak gafɔ. La Sahih Bukhari wã a ẽ yaa gafɔ sẽn ta yʋʋm 220 la zag kɛgenga la Sahih Bukhari wã. Bal yẽ wallame rẽt nabiyaamã n maan kaalmã na n yaa yʋʋm kobsi la bilfu. Rɩl kɩtame tɩ yẽ walga modɛlla ne Mohamad ibn Abdul Wahab nengẽ wã baa tɩ yɛl sãnda b moka taaba, parce que Mohamad ibn Abdul Wahab me mokda yã wã nengẽ tɩ wõnd taaba la na kẽndrã a pa tolg n yaa yembr zãng ye. Bo rɩl gaf kãngã me sẽn kɩt tɩ tõnd wɛlga wã yaa tawhiida meng gom zuga, tõnd sẽn maan tɩ yaa gom zug kãngã la d sõsd ne taab misr n ka wa. La mikame tɩ yaa hadiis gafã a na n goma tawhiida yelle. La hadiis ning tõnd waame tɩ tawhiid masaal be be, la masaala taab kell n naag n be be. Yãmb pa tõnd welg n gom tawhiida rẽ wã la y bas masaal kãngã soaba ye. Bala fãa sẽn paam n wa hadiis yɛng pʋgã lebga tɩ la ye tɩ y naag n kõ vẽenem ne Wẽnnaam sẽn yols n kõ y tɛka hadiisã pʋga. Rɩ limaamã a yeela gaf kãngã sɩngrã tɩ bismillahi rrahmani rrahim, yaa tawhiid gafɔ, wẽn yembg gafɔ. Tara zĩig sãnda a sẽn yetɩ yaa tawhiid gafɔ, yẽ sẽn na n gʋlsɛ n paam n lebs bɩdga wã rẽmba sẽn ka fasem b tawhiida n kẽ gõdem dĩinã pʋgẽ wo bãmba sẽn dat to-to. Tɩ morã sẽn yetɩ tawhiid gafã wã yaa toglgo sẽn togend tõndo a ne neb nins sẽn wa lislaoongã pʋga n gom le lislaoongã yʋʋrɛ la b lemba yaa wʋg n pa rata tɩ b pʋt tawhiid yʋʋr bãmb taoore. Pa rat b pʋd wẽn-yembga yell bãmb taoore. Bõ rɩl wã yaa nekrɛ n wilg bãmb rẽnga tɩ ad bɩ kedgre la be tudgr zugu, tudgr sẽn yaa bedre ne ãdem-biis na wã yaa lislaamã la a tʋba zot tawhiid kelgre t'a sũurã zot tawhiid reegre. Yã soab bɩ a yell sẽn yaa yel-kɛgeng zugu tɩ morã yeel mosã n sɩngra ne Wẽnnaam yʋʋrɛ ne gaf-kãngã goamã koa n yaa tawhiida yell goamã n baood bark ne Wẽnnaam yʋʋra yaa Wẽnnaam la dũni wã yolsg naaba leb n yaa yẽ la laasra yolsga naaba baa tɩ sã n mikame tɩ yolsga yiibã paa yembre bale dũni yolsgã yẽ gũbga nebã fãa tɩ yaa Wẽnnaam yolsgã pʋg la b be la laasra yolsgã Wẽnnaam welga rẽ tɩ yaa yems nim sẽn kõ sɩd ne Wẽnda n na n paam rẽ la sẽn pa kõ sɩd ne Wẽndɛ yẽ paada sɩbgrã pʋga Wẽnna zãagd ne sɩbgrã. Rɩl rẽ poorẽ a zoe n wa ya ne dag noorɛ na n gom tawhiida goama dag noor kãngã a yeelame tɩ baabu ma jaa wã yaa dag noor sẽn na n sõs ne tõndo n kõ vẽenem hadis rãmb sẽn wa hadis rãmb sẽn wa fi du'a'i nabiyi sallallahu alayhi wa sallam n gom nabiyaam boolg yelle nabiyaam sẽn boole ummatahu a poorẽ dẽmba a baoola a zãma wã ila tawhidillahi n tʋg wẽn-yembgo. Wã yaa dag noor sẽn na n kõ vẽenem ne hadis rãmb sẽn wa tɩ hadis kãensã wa n kõ vẽenem tɩ tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a baoola a zãma wã n tʋgɛ wẽn-yembgo a baoolbame n wilg wẽn-yembgã a baoolbame n toglg wẽn-yembgã la a karem b wẽn-yembgã tabaraka wa taala Wẽnnaam na n bark yaa Wẽnnaam na n zẽk yaa. Wankat kãngã Imam al-Bukhari ya hadis mo bedrã a na n waa ne hadisi tɩ Sahih al-Bukhari wã meng pʋga sã n sɩngã hadis rãmbã n na n wa ta tõnd sẽn be wã ya hadis 369 yembr zẽege a mi tõnd sẽn zʋʋga waoogdɛ hadis 369 yembre la sẽn da gom tɩ loogã tõnd zʋʋgã yẽ fãa tõnd zʋʋgã yẽ fãa a tɩ tõnd sẽn wa n be zĩig ninga ya 369 yembrã donc 360 sẽn dogl 60 zugẽ wã fãa yẽ keta poore naam la ãmba hadis kãngã tõnd na n ne ka taab yella yembr tãa la yẽ pa na n ye yɩlem yaa ye bõn yĩng tɩ b yeele lislaoongã Wẽnnaam koglga la yãmb sã n ges dĩin namba taabã rẽmba n zãad b gaf rãmbã n yeel tɩ yaa bãmb tẽn tʋʋmã n goma yaa yel soalem wʋsgɔ yãmb tõnd tɩ yẽ neda tɩ neda neb tẽn tʋʋmã sʋka tõnd t'a yaa wo yʋʋm 90 yʋʋm 90 yʋʋm 90 t'a gʋls gafɔ n yeel tɩ tẽn tʋʋmã yeelem tɩ yẽ ne tẽn tʋʋmã sʋka yaa wõ ya yʋʋm 90 n be be tɩ fo wa yɛta yeelem woto tõnd sã n dɩk Burkina histoire n yeel tɩ Burkina a sẽn n tiglgi yʋʋm 90 la rõnda tɩ nod rog rõndã yʋʋmdã n paam yʋʋm 15 n paam yʋʋm 60 la a yel tɩ ned ning sẽn tigla Burkina wã yeelame n tigla Burkina wã yeelame lebga gomd sẽn ka yẽgre bala fo ne sʋkã yaa hal yʋʋm 90 la sẽn be be fo maan n bãng t'a yeelame yɛla fo yã sẽn yeelã lislaoongã sẽn yãka taooga dĩin nam nins n kella fãa yella ya woto la lislaoongã yella pa woto ye lislaoongã yella pa woto ye pipi nanda ya Imam Bukhari ka yẽ menga talla a karen-saamba tɩ. Tɩ yẽ karen-saamba b boonda lame t'a Abu Asim. La Abu Asim talla a karen-saamba tɩ b boonda karen-saamba t'a Zakaria ibnu Ishaq. La Zakaria ibn Ishaq yẽ talla a karen-saamba tɩ b boond t'a Yahya ibn Abdallah. La Yahya ibn Abdallah yẽ la sẽn tall karen-saam tɩ b boond t'a As-Sayfi, yẽ soabã n talla karen-saamba tɩ b boond t'a Abi Ma'bad. Abi Ma'bada n yaa tabi'i, n yaa sahaabsã karen-biiga. Rɩl sahaabsã karen-bi-kãngã yẽ karen-saam yaa nabiyaam sahaabga Ibnu Abbas menga. T'a Ibnu Abbas mos la sẽn yaa nabiyaam sahaabga n da kelgd nabiyaam goama. Yel dĩinã pʋgã a rɩkra ya woto. Nina watame n zĩ yetɩ no tɩ Bukhari menga, tɩ Bukhari sẽn wa wã ne nabiyaamã menga yaa yʋʋm kobsi, ka yaar la a sẽn tʋma ye. Ya wala wod rɩk koɛɛ-koɛɛga wo Sheikh Omar Sankara. Yãmb fãa miime tɩ dĩinã pʋga a pa tõn wa zĩnd bale n yag pʋ-yagb woto bal ye. A sã n wa yel t'a doctor Kindo n yeele, yãmb fãa zoe n miyame t'a pa yagde. Yãmb fãa zoe n miyame t'a pa yagde. A mi yãmb zoe n miyame t'a sẽn yet gomd ninga sɩd yaa doctor Kindo n yeele. Tɩ mosã a doctor Kindo sã n yeele tɩ Imam Shuaib Wed-raoog n yeele, yãmb zoe n miyame t'a doctor Kindo pa yagde. Yaa Imam Shuaib Wed-raoog n sɩd yeele la yẽ sẽn yɛta yeelame wã. Donc tõnd neb nins sẽn pa zĩnda Imam Shuaib Wed-raoog wankatẽ, ou bien tõnd pa bãnga, ou bien tõnd pa yã, tõnd tol n paama koɛɛg n min tɩ koɛɛga zɩl n beed ka a pʋgẽ ye. Baa a rɩka woglmã tɩ ta neb koabga, sã n yaa ne so-kãngã yãmb mi n pʋ-yag pa wata pʋgẽ ye. Baa nebã ta neb koabga. Bala n nan ned kãngã a Omar Sankara yeelame t'a doctor Kindo n yeele. Yãmb zoe n miyame a Omar Sankara ne doctor Kindo sokã b basa taab sõma. A doctor Kindo sẽn yã yell ning n goamda, a Omar Sankara ra pa tõn yãa ye. Bala doctor Kindo sã n yã yʋʋm 60 rõnda yelle, a Omar Sankara pa tõn yã ye, bala yẽ yʋʋmã pa ta 60 ye. La a zoe n paama yʋʋm 60 gomde ne sẽn tiki a doctor Kindo t'a mi yẽ pa yagd tõnd sẽn kelgd yẽ nengẽ wã, yẽ me sẽn na n togsa doctor Kindo nengẽ wã, a miyame tɩ yẽ me pa yagde. T'a doctor Kindo ye kondg n togs yẽ mosã, la yẽ me sẽn togs yell ninga yaa yẽ sẽn pa yã. Bala yẽ yʋʋmã sẽn tek 60bã, ned n ta yʋʋm 40, yẽ n ta yʋʋm 80 n le yaa basem yam soab n yaa sɩd soaba wo Imam Shuaib Wed-raoogɔ t'a togs yẽ me yʋʋm 80 yelle. Illa Imam Shuaib Wed-raoog me yẽ me tõn yãa neda tɩ nin-kãngã roglgã yʋʋm koabgã, tɩ yaa yẽ yɩk yẽ karen-saamba t'a basem yamã ye wo bãmba sẽn tall yẽ me basem yamã n togs to-to wã. Donc a rɩk yʋʋm kobs yell pa toe baa baa baa. La ya Wẽnnaam n koglg lislaoongã ne yel-kãngã. Sinon yell baa yen pa paam koglg, dĩin baa yen pa paam koglg kãngã dũni wã poor zugu ye. Ya lislaoongã bala n paam koglg kãngã. Ya yẽ la bãngdbã yɛɛne yã tɩ Wẽnnaam kõ kibar alqur'ana pʋgẽ yetɩ inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Ya tõnd Wẽnnaam n sik alqur'ana sẽn ya lislaoongã a gũ tɩ ra yeeba bɩ a tõnd Wẽnnaam nugẽ. Rɩl a gũ tɩ ra yeeba yĩnga la Wẽnd sẽn soglg lislaamba ne yel-kãngã. La yãmb ne tõnd sẽn sõt to-to wã, b n dɩk n tʋg n dɩk hadiisã ka la fo paam tɩ b wa yeel tɩ fo sɩdi, fo paam tɩ b wa yeel tɩ fo yeela gomde, t'a zagl yeelame tɩ b tik gomdã, a pa yaarde. Rɩllame tɩ neb maan kaseto sẽn yaa neb wʋsgɔ ne neda tẽeg tɩrgã, la neda wẽn-zoɛɛgã, la a dĩinã minim, la a sẽn zãagã meng ne zɩlem-beedo, tɩ fo vɩɩmã pʋg fãa, fo vɩɩmã pʋg fãa, fo sã n vɩɩm yʋʋm 60, b tõn vérifie fo yʋʋm 60 fãa, fo sã n yag yagba yembr tãag vugri, baa yaa fo ne pagã sʋka, b pa le gomd fo hadiisã goame. Yag bila yembr tãag, b beelame t'a Imam Bukhari wa n kẽnga mora yembr nengẽ. Tɩ morã ning n ki laagã pʋgẽ sõgsd woto n dat tɩ wɩd-moogã wa t'a paam n yõka t'a lebg n looge n yeta yaa zɩl n be neda yẽ pa reegd hadiisã nengẽ tɩ bala yaa yag ne wɩd-moogã wɩd-moogã dɛ a yagame a ning n ki wã tɩ wɩd-moogã sãm t'a rat n kõ yẽ t'a wõbe mika a rat n yõka lame woto yaa pʋ-yagbo yẽ pa nan de nabiyaam hadiis yã wã nengẽ mi tɩ wã yaa yel soalem la a sãn da yag n yagb sẽn yaa vẽeneg mosã bõ rɩl kɩtame tɩ Bukhari yãmb sã n wʋmd b sẽn togsd nebã yʋya yaa woto yĩnga la tõnd pa na n togsd yʋya ye bala yẽ wat n dɩka tõnd tã wã d yaoog n pa hadiis moẽmba yaa hadiisã gom zugã meng nabiyaam sẽn goama soabã yaa yẽ la tõnd me sẽn nudgd n dat n sɩlem sɩlme n daar bɩ d paam bũmb bilfã pʋgẽ n taas taaba. Naam, hadiisã pʋga yaa Ibnu Abbas ya nabiyaam sahaabga sã n yeta Ibnu Abbas fo na tẽeg bãngr yelle sãn yeta Ibnu Abbas fo na tẽeg figsu yelle fo na tẽeg hadiis yelle fo na tẽeg nabiyaam zaka vɩɩm yelle. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam a ninga yã wã soaba daooga n yeel allahumma faqihhu fi ddin wa allimhu ta'wil soaba wẽnde yaa mam yao n datame tɩ f fasma Wẽnnaam dĩinã la f leb n wilga alqur'ana maana la lislaoongã maana rẽn ket b ra baoonda Ibnu Abbas hibru hadihi l umma lislaoongã pʋga ned sẽn yaa bãng yaleng soab t'a bãngrã a bãngrã gũbg dĩinã yel-bɛda ne bãanegã tãaga Ibnu Abbas ya rẽnda n ket tɩ tao t'a yʋʋmã pa yɩɩd yʋʋmã yopoe t'a zoe n karemda neb yʋʋm sẽn ta pis wai-wai dĩinã pʋga t'a yʋʋmã pa yɩɩd yʋʋmã yopoe ye t'a bãngrã seka neb wa zĩnd n gũm n kelge nabiyaam dao yaa barka wẽnna kɩta doos ninga sẽn ninga poorẽ dẽmbã tɩ dokã yã mad tõndo a daoog yaa barka. Ibnu Abbas radiallahu an a yeelame yaa أن النبي صلى الله عليه وسلم بغيت وين نبياما صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن أتما معاذ تكين يمن يمن مي يمي ني مدينة vẽsga bilfu t'a tʋma Muaz t'a kẽng Yaman sẽn yeta kẽng Yamana pa yel tɩ yaa Yaman fãa ye yaa Yaman kote ning la yẽ me sẽn kẽnga kɔa n Yaman yalmã mo pa ne yɛng me la nabiyaam tʋʋm tɩ kẽng Yamane yaa neb wʋsgɔ la a Muaz n yɩ b taoor soaba bala Muaz ra yaa bãngda nabiyaamã hadiis n wa n sasa tɩ Wẽnnaam na n yika bãngdbã alkiyaoom daare bãngdbã sulli a na n yika sulli n yaa bãngdbã sulli wẽnna kɩ tõnd yɩ bãngdba bala f sã n pa bãngda f pa na n naag sul-kãngã ye a rɩle f sã n pa bãngda sãn pa fo me na n modg n yɩ bãngdbã nonglem n tɩ paam n naag sulla mosã la a sã n yik bãngdbã sulla mikdame t'a Muaz n lʋɩ b fãa taoor n kẽn tɩ b be poorẽ pʋgda Muaz n be taoorẽ sãn da yɛta sẽn be taoorã ya wo ned n nan dɩ kugri ne nugã yaadem n lobga kugrã n tekd zĩig ninga a bee wo niveau kãngã tɩ n kɛldbã pʋgda sãn da yeele na yakemde yẽ n be taoorɛ yãkdẽ tɩ sẽn kɛldbã pʋgda la ya sulb la wã alfuqaha dĩinã fasemdbã la dĩinã yaookdbã sulli Wẽnnaam yolsa bãngrã n kõ rẽnd nabiyaamã tʋma lame t'a kẽng Yaman nabiyaamã me sẽn tʋm tɩ kẽngã zĩ-kãngã tʋ-tʋmdã yaa dĩinã taasg yĩnga tɩ mora lebg n wa ne hadiisã mosã n yaa Ibnu Abbas hadiisa na n kõ yella vẽenem bala yaa hadiis ning n laooga a waa ne koɛɛga wilg tɩ nabiyaam tʋma lame t'a kẽng Yamane la hadiisã yembrã mosã kell ne yaa hadiis kõngã yẽne la yẽ a na n deta yaa tʋ-tʋmã võore ya wo yãmb sã n ges tõnd ka wala wo kɩba kõtba wɛ b tarame al akhbaru al mujiza. Akhbarul mujiza b rengd n waa ne yẽnda n yaoog n wa ne tafsil al akhbar. Alkhabarul mujiz, kiba koɛɛga. Yãmba n kelg raad rodã wʋm tɩ kiba koees wankate, kiba koɛɛga. Tõnd naabã a yɩ Burkina Faso n kẽng Nigɛrɛ, woto yaa kiba koɛɛga. La bõe la a tʋg n maan Nigɛrɛ? Donc yẽ mosã yaa poorẽ la b wat mosã wa sɩng yẽ détail wa. Lislaoongã pĩndi saa ne yel-kãensa, lislaoongã pĩnd n goma yel-kãensa woto. Donc yo woto la a Bukhari maan ka wa t'a Ibnu Abbas yeelame tɩ nabiyaam tʋma Moaze t'a kẽng Yaman. Woto yaa khabarun mujiz, woto yaa kibarɛ, yaa koɛɛga tɩ tõnd zoe ningd zutẽ wã nabiyaam tʋma Moaze t'a kẽng Yamane. T'a lebg wa ne hadisa ka mosã a Ibnu Abbas yeelame tɩ bõe yẽ mosã lebga hadis 969. Donc la yeoora yaa 61. Donc a basa yẽ koɛɛg woto la a wa 61 zĩig mosã n yeel yaa naam Aba Ma'bad n yaa Ibnu Abbas biiga ra yaa yɛmba t'a Ibnu Abbas basa burkindi t'a kell n bɩ Ibnu Abbas zak n wa n karemd dĩinã karengo. Yẽ la a yeel n yaa tɩ yẽ wʋma Ibnu Abbas t'a zĩ n togsd bãmba. A yeelame yaa lamma ba'atha annabiyu sallallahu alayhi wa sallama Mu'adan, nabiyam sẽn wa n tʋmsa Moaze nahwa ahli lyaman t'a a kẽng Yaman rɛmsẽ. Mosã pa lebg welsgo m da yeela yãmb nabiyaam tʋma Moaze sallallahu alayhi wa sallam. La bãng tɩ nabiyaam sẽn wa n tʋma Moaze t'a kẽng Yaman rɛmbẽ wã, qala lahu, nabiyaam goma ne a goma ne Moaz kɔa a pa tõnd tʋma tɩ kẽng woto n pa kõ tʋ-tʋmd wɛ rɩl tɩ nabiyaamã kõ tʋ-tʋmdã tɩ yẽ me reeg tɩ n tʋmdã n paam n tʋ taasẽ tɩ ra wa yɩ rollo limaamã sẽn yet biiga ne baaba tɩ beoogem na n tʋm fa bur-zãngã tɩ biiga sãd y beoogã n pʋʋs fa gira bal la a kaoogd bur-zãngã tɩ ta n yasẽ ya misrẽ wã a tɩ yaa wã baaba yaa na n tʋmma ka yaa la mam me sẽn sãd wã t'a yeelame tɩ m pa paam n deeg koɛɛga ye. Yẽ pa zemso fo maagda f yĩng yaa n kelg f baab goam wɛ n paam n kẽng n tʋ taas wɛ la fo sã n zoe n was nus zaala f sak f baam tʋ tʋʋmd f sɩd yãga sõma la pa yãk ning ye. Rɩl yaa woto nabiyaam sẽn na n tʋma Moaazã rɩl t'a tall koɛɛg ne Moaze. A Moaz sẽn na n tʋg n paame pipi n soglga menga la a le tʋ paam n taas neb nins yẽ sẽn debdẽ wã. A yeela lame tɩ bõe innaka taqdamu fo Moaze ad fo rebdame ala qaumin zãma zugu. Mam me yiisd fo yel ninga fo n debda yaa zãma min ahli lkitab n yab sẽn kõb rẽmb gaf rãmba tɩ reng taoorɛ. Nabiyaam yeela la woto sallallahu alayhi wa sallam fo rebda zãma nengẽ b kõ b rẽmba gaf rãmba tao tɩ lislaoongã pa wa ye. Tʋlsmã yaa bõe yaa yahud rãmba kɔa bal yahud rãmbã b ra bɛ Yamane. B Yaman kõobame ned a yembr n da zĩnd yaa b tẽngã naaba tɩ b boond tɩ Asad Zi Karab. Yãmb sã n karem asira libni Ishaq yãmb na n yã yaa histoire kãngã tɩ yaa woko yahud n da kẽ Yamanong n to-to n tagsdame tɩ y wʋsga fãa tara Abraha histoire kibar kɔa. Abraha ned ning sẽn da wa n dat n na n wã wẽnd roogã wobda rẽmba wala bãmb zabra sababo yẽ me miime tɩ Etopi ra yaa yahud tẽngã tɩ tẽngã nasaar namba me ra beebe tɩ b tar pãnga la zabr n wa n zĩndi b ne arab sʋka a sababã tɩ. Bãmb me ra mee roogo dat na n wẽnes alkaaba n be Maka kɔa tɩ a raabga yembr yi yamane a sũurã sẽn sãam ne b sẽn me roogã n dat n wẽnes wẽnd roogã t'a ta n kẽ roogã pʋga. Yãmb la mid araab sab ra tara bõe unsuriya la racisme wa arab sa tara racisme wʋsgo. Donc pa dĩin nonglem dɛ bãmba sẽn pʋs n me roogã tɩ wõnd bãmb roogã a kẽ roogã pʋgẽ maan we-kɛɛngã n pa zoya rẽgda dɛ n wok we-kɛɛngã n bol roogã fãa la a zoe n yi dĩn yã wã sẽn yã wã b sũurã tolg n puugem tɩ b na n wa wõr yaman rẽmbã n kẽes yahuud n da be la b kell n kontine n dat n wa sãage n kell n pãb Wẽnnaam roogã wã tɩ parce que yaa ro-kãngã la b n tiki n wa maan we-kɛɛng n bol bãmb rẽ wã. Bãmb pa mi tɩ roogã sã b sãn maan we-kɛɛng n bolã yãmb sã n tõdg rẽ yãmb mengã n lebgd we-kɛɛngã b n sɩd tõdg rẽ wã b leb Wẽnnaam yeelame tɩ fajaalahum ka asfin makul b sẽn dat n wa wẽnd roogã wẽnd maaname tɩ b lebg wo yam tẽrdi. Yãmb sã n ta n deglg bõng yamd rũndã yãmb sã n ta zaabrɛ yãmb mikdame tɩ kãnkã yã kupa a rʋd-rʋdẽ wã yãmb sã n kẽng beoogo yãmb mikdame tɩ kãnkã yã pus-pusem yãmb sã n kẽng woorã yɩt n lebd ra tãta yãmb mikdame tɩ kãnkã yã wõrame n lebg bãanego yãmb sã n wa kẽng kiuugu b boondame tɩ bõn-bĩndu ka le ya kãnkã ye a fãa tẽrdame n naag taaba yẽ la Wẽnd yetɩm kɩtame tɩ b halk n lebg woto buudu bala b rat n wã wẽnd rooga rɩl yahuud rãmbã b kẽ yaman wakat kãnga tɩ Wẽnnaam yaa n yaa yẽ vẽk n yʋʋmdɛ la nabiyaamã sẽn doga alayhi salatu wasalam a yʋʋmda baasg bale bãmba sẽn na n wã roogã tɩ pa tõogã yʋʋmda sẽn wa n kolg baasgɔ la nabiyaamã sẽn doge. Rɩ nabiyaamã rogame yaa n vɩɩm yʋʋm 40 tɩ b na n yaoog n kẽ Wẽnnaam na n tʋmsa yʋʋm 40 a lebg n ye vɩɩmã yʋʋm 13 tɩ Wẽnnaam na n kɩta kẽng Madina yaoog n yaa Madin mosã la n zĩnd n na n yiisa a Ibnu Abbasa. Donc wilgame t'a Ibnu Abbas n lebda rẽ tɩ yahuud rãmbã n be yamana yaa bũmb na n dat n ta yʋʋm 50 la nabiyaamã n dat n na n neka zĩig ninga pa b sẽn kẽ tẽngã n kaoosa ye yaa b mengã sẽn da yaa bãngr rẽmba bala ned sẽn yaa zɩta t'a zugã pa zãad bũmbu a kaorengã yaa toore ne ned me sẽn da tar bãngrɛ t'a bãngrã yõsga ne fo sẽn zãadã wã yẽ me kaorengã yaa toore n rɩk bilgri wo ned sã n pa mi wobg lay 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 fo sã n na n wilga wobgo yaa nana t'a bãngẽ la ned sã n mi wobgo la pa wobg ning fo sẽn mi wã yã wã yɩl la bãng wobg yaa yelle wo fãa soka tɩ wobg yaa bõe tɩ mam pa mi wobg ye ad wobgo a tara yɩɩl la yembre tõnd me la n boond me yẽ me zugẽ tɩ yɩɩl la wa a tara yɩɩl la yembre a zoe n sɩnga fasẽngõ la sãn da mik t'a soaba ra mii wobgo tɩ yaoog n pa wobg la rẽ fo sʋka tɩ fo mii wobg tɩ m mii wobg t'a yaa wãn wã led fo sãn yã a tara yɩɩla yiibu ye wa kẽng rɩtg tɩ ye wa kẽng goabga la a pa tar tʋbe rẽ me a yaa wa na wã tãabo bõ wo yã wã soab yaa fo yɩl la fasem wobg lebga too wɛ bala yẽ zoe n tara wobgo tɩ fo wobga ne pa wõnd taab lay-lay ye ne ned ning sẽn pa tara wobg lay-lay wã yẽ yɩl la fasem wobg yaa nana la sẽn tara wobg tɩ yõsg fo wobga yẽ fasengã yaa toogo rɩl yaa woto bilgri fo sẽn ded bãmba nengẽ wã rẽ rɩkb tɩ yaa neb sẽn pa tar bũmb ye b tara bũmb tɩ be b zutẽ wã la b n tara soabã yõsga ne fo sẽn debd ne wã il wakat kãngã rɩl fo soglge fo sẽn na n yek ne ned zugẽ bũmb sẽn be be tɩ fo rat n yiis la f ning bũmba to naam rẽ la a yɛɛla ad fo rebda zãma la yaa neb b sẽn da kõb rɛm gaf rãmba tɩ reng taoorɛ falyakun bɩ f modge tɩ yɩ awala ma tad'uuhum fo sẽn na n baool b pipi modg tɩ fo sẽn na n baool pipi wa yɩ ila an yuwahidu llaha taala b wa yemb Wẽnnaamã yembre fo pipi boolga yɩ woto n kɩ tɩ. Nin-min gomame tɩ no tɩ tawhiida meng pa wa hadiis rãmbã pʋgẽ ye. Adi tawhiida yaa masdara la wãnda wa wahada yuwahidu wa yuwahidu ila an yuwahidu wahada yuwahidu tawhida a masdara waamo yuwahidu. Naam, b yetame tɩ bõe wahada a yembame yuwahidu a yembdame tawhidan yemblem yẽna Wẽnnaam tɩ n tʋʋm yɛɛla ka fo sẽn na n bool b pipi wã ila an yuwahidu llah yaa baool b tɩ b wa yemb Wẽnde a b wa yemb Wẽnde. Naam, dĩn yaa yã wã la pipi ila an yuwahidu llaha taala b wa yemb Wẽnnaamã yẽ la pipi. Hadis kãngã a koɩsa waa bʋg-bʋgo hadis yɛng kãngã bale a waa sũnna wã gaf rãmb fãa pʋga rɩla sẽn wa sũnna wã gaf rãmb pʋgã nabiyaamã yeelame fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fo sã n na n baool pipi bɩ baoolb n tʋg kaseto tɩ ad Wẽnnaam la soab n yaa yembre tɩ yaa yẽ yembr t'a n sõmb ne tũudum tɩ lagm n taar ka ne la kaseta yiib n soab yaa tɩ ada Muhammad sallallahu alayhi wa sallama a yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma. Rɩla hadiisa tara togsga yembre tɩ ya koɛɛga waa woto ila an yuwahidu llah tɩ baoolb tɩ b wa yemb Wẽnde tɩ koɛɛga tɩ wa yeele ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah tɩ baoolba tɩ b wa maan kaseto tɩ soab sẽn tũu tɩ yaa sɩd ka be rɩlla Wẽnnaamã yei la b leb n maan kaseto t'a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma. La bãng yaa tɩ koɛɛga tãab n soab n wa fãa yaa hadiis rãmb sẽn tabende nabiyaamã sẽn wilga wã koa t'a yɛɛla beene fad'uhum ila ibadatillah fo sã n kẽngẽ bɩ fo baoolba n tʋg Wẽnnaamã yembr tũudum al-ibada baoolba tɩ b wa tũ Wẽnde b wa tũ Wẽnde. Ibn Hajar al-Asqalani Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani yã wã ya bãngda ya bãng bedr soaba Sahih al-Bukhari wã a rɩka lame n wall gafɔ tɩ b boond gafa tɩ Fathul Bari gaf kãngã sẽn walla bãngdb sãn da yeelame tɩ ãdem-biig pa le tar tʋlsem ne a yi n kẽng tẽng tɩ hadiis la a rat fo sã n paam n karem n dɩk gaf kãngã yaa wo hadiis rãmbã fãa tigmã pʋgẽ be bala. Ibn Hajar yẽ la sẽn wa n kẽng Maka tɩg n yãk zamzamã koom la yet a m soaba Wẽnde mam na n yũe zamzamã koom ne aniya bãngd ning sẽn zĩnd vɩɩmã pʋgẽ tɩ b boond t'a Imamu Zahabi t'a tigm rãenem rẽm bãngr ne yaoolem rẽm bãngre n gom hadiisã yelle la a gom figsu yelle la a gom lislaoongã nebã yelle la a gom sɩɩra wã yelle la a gom histoire nam yelle n gom tawhiid yelle n gom bʋʋd yelle lislaoongã pa tar masaal t'a pa tʋg n tẽka pʋgẽ ye t'a rulsã yɛla woto wã dɛ mam datame tɩ fo sẽn yols rulsgã n kõ yẽ buudã m yũuda zam-zãma ne a nia la daooga tɩ f yols rulsgã n kõma me woto a la yɩ yel soalemde bala fo pa tar sũ-keelem n tõog yeel t'a Imamu Zahabi rulsã hadiis n yɩɩda Ibnu Hajare Wẽnnaam yolsa hadiisã bãngrɛ t'a sẽn yũ zam-zãma ne a nia ninga Wẽnd sɩd rɩk n kõo lame t'a sõgeneg nabiyaam sũnna sõgeneg ninga tɩ neb sẽn tõog n sõgenega sõgeneg buud pa waoog ye. Bãngdbã yeelame t'a sẽn walla gaf kãngã tɛka n wele Sahel Bukhari wã maana bãngd nan pa wall Sahel Bukhari wã zug n tõnd luda gafa ye. Rɩle a wall kãngã pʋga sã ne a gafa la woto. Yaa bãmb pisi la zaka Fathul Bari Sharhu Sahihul Bukhari. Yaa gaf kãngã la tõnd karen-saamba Sheikh Docteur Kindo yẽ rɩka gaf kãngã n kẽ morã goamã pʋga, yãk masaal la yembr tã n wall gafɔ tɩ yaa yaa masaal tus tusa la sẽn bɩ a pʋgẽ wã, tɩ karen-saamba Sheikh Docteur Kindo a kẽa gaf kãngã pʋga n pʋg mo-kãngã goamã pa Bukhari soaba koe. Ibnu Hajar sẽn sarsd Bukhari hadis rãmba, yẽ kẽ pʋgẽ be yãk masaal la yembr n wall gafɔ. Yẽ sã n tar bãngrɛ n pʋg yã wã goamã yãka yembr n wall gafɔ, yã wã soaba bãngrã yaa wõnem sã tɩ b tõnd kẽ yẽ rẽ wã pʋgẽ yãka yem bal n maan gafɔ. Mi tɩ Wẽnd kõb bãng koom, Wẽnna lokd bãngr sẽn tar nafa. A yeelame yaa tɩ hadiisã koɛɛsã tãabã fãa bãngẽ t'a yaa maana a yembre. Yaa ned n tar bãngrɛ. Yãmb sã n wa yã nebã tɩ b pʋgd ned gaf zõrg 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 fãa, pa yaar la a goamende faooda wã. Tõnd nebã goamã yaa yaaro dĩinã masaal sã n wa bale la a sẽn yɩt gãdda n sɩng tʋɩ n watẽ dĩinã masaala. Fo n na n yaa morɛ tɩ dĩin masaal wa tɩ fo tog n sɩngd tʋɩ n wa n watẽ. Dĩinã yɛl sɩngda dalil n bɩ sɩngda tʋɩẽ la a sɩng paoogrã zĩiga n sɩng zãngr n watẽ. Yãmb pa mi tɩ yã wã zoe n pa na n baas neere. Ibnu Hajar nam goamã pa woto dɛ. Yaa rẽnda n kɩt tɩ fo me sã n yaa dĩinã taasda zas mengã ne bãmba goamã. Wãnkat kãngã nebã tõnd wa ratame fo maan erɛɛr tɩ paam n gome la b na n yaalame n pa yã ye. Bala fo sã n pa zagd f mengã ne bãngdbã goamã n dat bal n kell n zĩnd n gom pada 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 woto la fo yiki fo yɛla me b na n fugsda la pada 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 daar fãa. Bala a Ibnu Hajar a yeelame yaa tɩ neng n be be tɩ tõnd dɩ gom kãẽ fãa n tigim taab tɩ ya gom yɛngã gom bʋsɛ pipi ila an yuwahidu llah a yiib n soaba ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. A tãab n soaba ila ibadatillah ya gom biisã tã. Nabiyaamã n tʋma Moazã a yeelame fo sã n kẽng b nengẽ na n tʋg n baoolba ya gom biisã tãab kãyã ila an yuwahidu llah ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah ila ibadatillah gom biisã tãabo. Kelg yaa Ibnu Hajar a goama a yeelame yaa ووجه الجمع بينها أن المراد بالعبادة التوحيد. تيغوما فا تيغم دا مانا يمري parce tulusum ning hembe to bonti at-tauhid wen yembo ya yela bon bonti al-ibada tundum sai ta zagal yemba wende ya amana wata tuyen wende yembre a tuyen wende a yembre. Sinon wẽnnaam tũudmã pʋga fo sã n tũ wẽnnaam la fo naag bũmba to ka kõnt tɩ fo tũ wẽnde, pa kõnt tɩ fo pʋs n tũum menge. Fo sã n tũ wẽnde bɩ maana fo maan sujuud n kõ wẽnde la fo tʋ maan sujuud n kõ rʋbga, fo n maan sujuud n kõ wẽnda loyam, pa kõnt tɩ fo maan sujuud n kõ wẽnde yaa ye. Yẽ saa woto, yẽ saa woto. Ya wo fo n na n waoog ned n kõ kobsi a yeta na loogd fo yaag f nugã bala nenga nin-wamda pɛk wam fo kob-siibã darga wã fãa loyam a pa le ne kob-siibã de yaa yẽ mengã sẽn na n lebg n yõog fo bugum mosã to-to la a lebg n vɩlg n baoode la yaa bilgr ka tõnd n gomd yel ninga yɩɩda woto de, tõnd n gomd yel ninga yɩɩda woto. Fo sã n maan sujuud n kõ wẽnde n lebg n tog maan sujuudã n kõ bũmba to yaa fo sujuuda ne wẽnda loyam ka kõntde. أنا أغنى الشركاء من الشرك من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. من ميلم السكا مينغا أكبي لغن بوي هنتوما توم ده تباو ده ويند لا لغما نبومبتو توم ده بوغا ويندي يم لا بها أنيه لغما وصبا ويندي روان ينلوي dilib sã yetɩ at-tawhidu wẽn yembgo a maana wa tɩ fo yeelame tɩ wẽnd tũudum tɩ yaa b tũ wẽnnaamã yembrme. Yẽla tawhida la a yeel yaa walmuradu bitawhidi la b sã n yetɩ tawhiidi wẽn yembgo tõnd sẽn yetɩ al-ibada tɩ yaa yẽla tũudmã yaa wẽn yembg meng yaa bõe la a yeel yã huwa al-iqraru bishahadatain sã n yetɩ wẽn yembgo sã n yetɩ tũudum yaa ãdem-biig sẽn na n tablge kaseta yiiba ãdem-biig sẽn na n tablg kaseta yiiba kaseta yiiba yaa bõe yaa pipi kaseti soab sẽn tũud tɩ yaa sɩd ka be rɩlla wẽnde a yiib n soaba kaseti nebiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallama a yaa Wẽnnaam yɛmba a yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma rɩl yaa gom yɛngã o yaa gom yɛngã sã n yet wẽn yembgo yaa wẽnd tũudmã la boond tɩ wẽn yembgo wẽnd tũudmã ne wẽn yembgã me sẽn naag taaba la b yetɩ yaa ned sẽn sakɛ kaset ning sẽn yet soab sẽn tũud tɩ yaa sɩd ka be rɩlla wẽnde la kaset ning sẽn tabend tɩ nebiyaam yaa Wẽnnaam yɛmb yaa tẽn-tʋʋma yaa wã me la wẽn yembgã yaa wã la wẽn tũudmã tɩ nebiyaamã yɛɛla Moaz mosã fo sẽn lebd yaman rẽmb wã fo sã n na n tʋg n sɩng b yella wilẽ wã fo ne pa na wʋm taabe sɩng b ne yẽgrã parce que yahud rãmbã me ra gãda yẽg kãngã soaba nasar nambã b gãda yẽg kãngã soaba sɩng b ne ka roog neerem yaa a yẽbrẽ wã dɛ roog neerem yaa yẽbrẽ wã la be fo sã n dat n tʋg n depãs roogã yĩngrã tus-nu yaoog n dat n dɩk tusr n depãsã tẽngrã pa na n yɩ roog ye dĩinã pʋga tõnd sã n dat n na n gom ne nebã n dat n nagsa yĩngrã la d basa tẽngrã kõosgo pa na n yɩ dĩin ye pa na n yɩ dĩin dɛ ya rẽnd n kɩt tõnd lis laoongã pʋga tõnd sõmbã yãnka wʋya belg n menga la tɩ-tadem mi tɩ-tadem yaa pʋg-sadbã n tʋʋl n tara sã n ta rapa sʋka t'a gomd n gɛbda la a gomd n tarda yẽ la boond tɩ tɩ-tadem ned sẽn nanda menga a getame ned pa são ye dĩinã goamã pa woto dɛ dĩinã goamã yaa fo sũnug n ges hakɩɩka tɩ-tadem yell ka be yaa hakɩɩka la yãmb get n gome woto n sã n yãg tao-tao tɩ dĩinã yaa zʋgdɔ yaa ned yɩ nen-bʋgsgɔ ned yols nebã la a kʋm nebã nin-bõonegɔ wã yaa dĩinã yel nagsdi yẽgrã beeme tɩ yel ka yã rũngẽ sino nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa Maka tɩ mak rẽmbã b burkĩnd yĩngã fo meng yaka a fu-pok sã n laka fo pĩida nina woto yã wã pa zʋgdɔ zulsmẽ yet nin yaa dãe zʋgd menga la yẽ pa tɩlgdɛ yeela yãmb t'a Abdallah bni Jad'an a ra yɩɩme tɩ yẽ mengã ra kẽesa a meng wagd n pʋga n zuud nebã ligd n dat n paamdẽ wã tɩ n dɩlgd miskiimba ad yã wã yaa moosã sẽn mi yetɩ we-kɛɛng bõndo bilgrã pa sõma ye almuhim fo n na n tʋg n tʋʋm rẽgd yaa n wa rat n bao yel-sõmde dat n bao sõm la Wẽnnaam wa n laoka lame t'a paama meng halal ligdi yãkd n segend rɩɩba tɩ fo yaa sãana fo yaa miskiina bɩ nebã wat n dɩt zaalem nebã sã n da wa higiinde zɩɩlem wankata higiind be be lame tao tɩ lis-laoongã pa wa ye bala higiindã yẽgrã yaa nebi Ibrahim a vũunrã keta mak tao tɩ nabiyaam pa wa ye neb nins n zao b yʋgmã b pa rat n dɩ neda rɩɩbe pa rat n sig ye kẽna waoogem t'a tʋg n bao tɩɩg n peese sãni lengrã zãnt lame t'a woto baa fo be yʋgemdã zugu tõnd kell n paa be n dɩ ninga yã wã yaa n pa kõt t'a kũunã yaa ngãngã todga la a kell n maana kaalem lagem n taara zug tɩ b sʋk nabiyaam la yaa bugmã pʋga daar baa yen ne tʋʋm kãensã fãa a pa bãng tawhiida yetɩ Wẽnnaam yaa fẽ laasrã daare zʋg-sõngã yaa sɩda la yẽgr n be be tɩ zʋg-sõngã yaoog n doglg yẽ t'a soaba tõog n paama nafa wa laasrã rẽna nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela Moaz bn Jabal ra zʋʋg ye baoolba n tʋg wẽn yembga n tʋg tawhiida. N tʋg shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Baoolb n tʋg gom kõnga nanda nabiyama alayhi salatu wasalam yaoog n yeela mosã fa in hum sãn mikame tɩ fo sẽn baoolba n tʋg yel-kãngã fa ida arafu dhalika b sãn bãnge wẽn-yembga n bãng tawhiida n bãng la ilaha illa Allah wa n bãng Muhammad rasulullah wa b sãn bãng yã wã bima'na n saka b sãn bãnga n saka n na n tʋm ne wẽn-yembga raabã n bãnga wẽn-yembga toore m tʋma wẽn-yembga sẽn wa ne yel ninga ya toore fo sã n karem shahada wodma nan basẽnda yɩɩl n karem a shahada ne maana tɩ fo sɩd karema ne maana n yaoog n pa aplike n pa tʋma ye fo bãngr ning fo sẽn karema ne maana wã fãa lebgda sɩbgr n kõ fo laasra yẽla yĩn-yĩnda sẽn yeela la walalimu biilmihi lam yacmalan yucadabu qabla ubadi lwathan fo sã n tar bãngr n tõdga tʋʋma taoor tɩ rʋb tũudbã pa sɩbg b laasr tɩ f bɩ sɩbgrã pʋga tõnd karen-bi-taaga yembre tõnd wa n be Mali wã bi-pugla yembre bi-pugla karemda qur'ana la a tʋʋm kãada loogã nug wʋsgɔ tʋʋm kãada loogã nug wʋsgɔ yãmb sẽn mi bi-pugl n tʋʋmd tʋʋm nins tɩ b yet yaa tʋʋm kãad fãa yẽ bɩ pʋgẽ be tɩ karen-biigã wa zĩig tɩ b goamda yella a yɛɛl n tɩ laasr daare fo sã n tota tɩ ned reng yã wã bugmã pʋga a ra bɛɛ be tɩ pa n yɩ dũni ka n tɩ kẽ tɩ fo sãn tota laasra n mik tɩ ned renga bi-pugengãngã bugmã pʋga t'a ra bɛɛ be pa sãn yɩ dũni ka n tɩ kẽ biiga tʋʋm kãadã yĩnga tɩ tõnd yɛɛla la tawhiida pʋga pa tõnd bʋʋng gãneg woto ye Wẽnnaam tõnd maana la segl sõng ne tuubgo Wẽnnaam tõnd lemsa lame t'a tek n basɛ la yetɩ yẽ sẽn gomda yaa sẽn pa tek n bas a sãn pa tek n basɛ laasrã ned sãn denga bugmã pʋgã yẽ ra bɛɛ be pa sẽn yɩ dũni ka n tɩ kẽ yẽ la wãnda a maana wã la woto kɔa fo sã n tar bãngda n pa tʋm ne bãngrã sẽn yet tawhiida yelle bãng tɩ rʋb tũuda a sã n wa renga soaba bugmã wã yaa sẽn da be be tõe t'a ki n denga lame yaa rẽ yĩng la n denga bugmã pʋgã tawhiida bãngrã ka fo bãnga woto wa la yella ye yella raaba yaa aplikra rɩk n tʋma nela mora yɛɛl n yaa nela nabiyaamã alayhi salatu wasalam fa ida arafu dhalika fa akhbirhum b sã n sak tawhiida bɩ f togsba anna Allaha farada alayhim khamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim tɩ wẽnd maana wankata nu faril n doglgba b wĩndga ne yʋngã pʋga la wankata nuwã sẽn be wã daar fãa mit pʋʋsga yell yaa yel bedr la bas y tɩ bãng wẽn-yembga nanda sãn pa rẽ pʋʋsga nan dega zaalem wẽn-yembga sãn nan pa bãngẽ pʋʋsga rega zaalem bãngdbã yeelame lislaoongã yẽgrã yaa wẽn-yembgã a wilba a yembr pa tõnd tɩ b vãado tãnke tɩ wẽn-yembgã sã n pa maasr tẽngrã lislaoongã yẽgrã yaa wẽn-yembga yaa tawhiida fo pa tar lislaoongã pʋgẽ tʋʋmdɛ n tõnd paama nafa dũni bɩ laasra tãnke tɩ wẽn-yembgã sã n ka ba ye b sã n bãng wẽn-yembgã gom ne pʋʋsga yelle la yãmb sã n dɩk gomda lebende b sã n pa bãng wẽn-yembg la pa gãmb wẽn-yembgo fo na n kontine yɛɛne yaa fo pa tõnd kontine pʋʋsgẽ wã yaa ye bala yẽgra pa bãnge yẽgra pa bãnge ya rẽ la fo sã n dat n yaa ligd tɩ fo biiga zʋʋsd klaas na n bãng kẽngde a sã n lebg logtorã na n kʋya neba a sã n lebg ka-kaooda na n yõoga ki wã a wa n yɩ limaamã na n ta ya nebã n kẽng ne sẽn pa sõma ye bala yẽgra pa sõma ye fo biigã n be yʋʋmd fãa fo yaoodame t'a sãag bala tɩ kom karen-dotã sãn da ya komer zãmba yaood t'a laoogde yaood t'a laoogde tɩ fo ye rɩk f ligdã n yaood t'a wa lebg limaamã. A na n manega lislo amba yelle la wẽnna zãagd nere. فإذا صلوا b sã n pʋʋs wankata nuwã mosã فأخبرهم أن الله افترض عليهم زكاة أموالهم bɩs gom ligda goama wilg b tɩ wẽnd maana faril n doglba b arzɛka zaka تؤخذ من غنيهم tɩ b na n deega zaka n yibra kãag rãmbẽ wã فترد على فقيرهم n dɩk n lebg n kõ b talgã فإذا أقروا بذلك b sãn sak n yetɩ ayo alhamdulillah d na n yãka zaka فخذ منهم bɩs reeg b zaka وتوقع la f maan gũusgu كرائم أموال الناس neba arzɛg waoogdɩ wã neba arzɛg zuta maan gũusg ne ma arzɛka pʋgã neda me tara sẽn waoog yɛl nims n pa rat tɩ b sɩɩse sã yet fo yãk zaka bɩ zoe n zãag yel kãyã o nina tara a nag bagrɛ niis koabga pʋga lol sẽn ta piig n be be tɩ yaa yẽ la a get n tɩ yaa bãmb la bãngrã tɛta a sã n ta yi beoogã bãmb n gãe zĩig ninga la a lengd n tɩ gese la a yaoog n wa kogs waka waka tɩ b yike fo sãn na n tɩ ree zaka bɩ zoe n zãag naga kãyã dɛ fo sãn dat n tɩ lɩg sẽn ges neda sãn gãe n gõe la a yikd niis ninsã bãmb la fo rat n tog n yõg tɩ zak la fo wa reegre pa gũuse ned na n monga zaka donc zoe n zãaga la fo sã n maan woto hadisa riwaya zẽnga fo sã n maan woto fo wẽglem la zãag wẽgd boolgdɛ t'a ne wẽnd sʋka a lilig ka be a sã n kãab f bala ya yelle hadisa zĩ-kãngã tɛka la ka mabii zãma lislaam zãma hadisa nafa rãmba yaa wʋsgo so-kãngã tõnd karengã d maana a nia wã d ratame tɩ karengã rɩk 1h05 na yɩla ya sẽoogɔ ya maasrɛ ya bɛgdɔ ne yɩl tɩ waangã a yɩ tɩ yol-yole lebgrame a yɩ tɩ yol-yole bon donc wilgame tɩ ya wo 4 minutes n ket ne tõndo bɩ yaa 3 minutes hadisa a menga tɛka la woto la nafa namba ya wʋsgɔ hadis kõngã pʋga a pipi nafa yaa tɩ tõnda lislaamba bãngẽ tɩ tõnd lislaoongã dĩinã sɩngrã ya wẽn-yembgo bõ dĩin meng ka be rɩlame tɩ b dĩinã tara yella sẽn toglg tɩ b yaoog n yet ya bãmb dĩinã la rẽ b n yet yahud rãmba b tara b sũyã sẽn gãd yella b n welg bãmba n boond yahud rãmba sãn yet lansar nambã b sũyã tara yell sẽn gãd n welg too la b n bool bãmb tɩ yaa lasar namba bã yeta zaglme yaa man-kʋʋda a sũurã tara yella sẽn gãd n welg ne la b n boond t'a yaa man-kʋʋda fooma lislaamã n tõe wa yaa kãara bal n gãd yell tɩ sũurẽ wã ka ba be ou bien zɩlemdã n gãd yell tɩ fo me sũurẽ wã yell la sũurã gãd ya gãd kãngã yĩng la b n boond tɩ al-aqida loɛɛga bala sũurã gãda lame tɩ pa tõn fãage fo me tara yell n gãd sũurẽ wã tɩ boond fo n tɩ lislaamã awa lislaoongã pʋga ned pa tõn zʋʋg yẽ soaba tɩ baoola tɩ lislaame yĩn tõnd fãa tʋg n bãnga rẽnda ya rẽnda limaamã yɛɛl yã tɩ sã ya ne hadis ning tõnd sẽn sõs woto wã hadisa tara nafa nam wʋsgɔ la pipi nafa sẽn na n kõ tõnd koɛɛ-koɛɛga الاقتصار في الحكم بإسلام الكافر إذا أقر بالشهادتين tõnd dĩinã pʋga wẽnnaam pa roglg ãdem-biis t'a pãrg nebã sũy n bãng sẽn be sũurẽ wã ned sã n yaa kɩfra t'a tõog n wa kõ kaseta yiiba n yet أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله tõnd lislaoongã pʋga neda bʋʋd yaa bõe yaa lislaama neda bʋʋd yaa lislaama non t'a zagl f mam gɛta woto wã yã wã no-bɩta n ket n sob to-to wã yã wã pa yaa sẽn na n yeel bal ãn yeel fo re neb gomd sũur gomd fo gomda no-bɩt goama tõe tɩ rẽ yũuda sigaar la a basame la baa rẽ yũud sigaara baa pa bas nand yaa sigaara pa sãamda kaseta wa rẽ yaa yẽ sẽn yaa kifr la a yũud sigaara yãmb lislaambã yũud sigaar y tõnd sõd n sa tõnd pa yetɩ d wa yita docteur Kĩndo dimanche kareng ta n ta fee wã t'a yembr kell n yõgenego ne scooter bedre wee fa bedremã sẽn tog ne ka t'a yõgn sigaar n zãad kɩrenga a vɩlg n ges tõnd woto wã a bãmba wõndame t'a kell n suya a laoogẽ yella n na yõd n baas to-to wẽnd la mita yãmb pa ne la baa yõogda a na n saka toog bala wa. La ned n zot yãnd woto buudã, sõor wʋsga soabã na n basam, sõor wʋsga soaba wa basdame kɔa. La fo ne ned ning sẽn pa zot yãndã ne tʋʋm kãadã, yẽ soab nengẽ lebg yel-wẽnde. Ya rẽn kɩt ned sã n yũud sigaar n solgd fo sã n yã bɩ f solge, fo sã n yã bɩ f solge, sinon fo sã n yã n pa solge, yĩndaarã pa na n solg fo n yũ ye. A sã n yaoog n pa solgd fo yũud n bãng tɩ ned pa le tõe n pʋg yẽ, a wãnkat kãngã lebga yel-wẽnde, a tuubgã lebga yel-wẽnde. La sẽn solgda soab la a zot yãndã wa a zuo sã n wʋsgd n wʋsgde, ayo, a wat n fãẽgame n basa bal kɔa. لا يسمن ولا يغني من جوع. Sigaar pa tegsd nedõ, bũmb pa tõe n kell n kõ paga, pa tõe n kell n kõ biiga, la sakr rɩ n kell n lobg kabinã ye. La ãdem-biis sã n minimsã menga ne yelle, fo menga wat n tẽedame tɩ pa tõe n bas ye, mika a yella pa ta woto kɔa. La ãmba woki ned sã n pa lislaame t'a yũud sigaare la a wa na n tuubi, sigaarã pa gɩdgda tuubga o, sigaarã pa gɩdgda sasda dɛ. Yɛl sãnda meng n be be n pa gɩdgd sasda ye, la a togsga pa tar nafa ne tõnd wʋsg ye. Sinon yɛl n be be tɩ neda meng tõnd bɩ a zugu tɩ pa gɩdgda sasda ye, sasda bɩ a zĩigẽ tɩ tʋʋm kãngã me geelga yaa toore. Bl ne ned sã n tõog n yeele: "أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله", t'a ka yɛɛla ne reem sore, a pa yɛɛla ne musique sore, a pa yɛɛla ne sabotg sore, a pa yɛɛla ne tʋɩ sore, a yɛɛla la ne dĩinã raab sore, lislaoongã pʋgã bʋʋdame t'a yaa lislaama, bʋʋdame t'a yaa lislaama. Naam, baa tɩ yãmb ne yell menga tɩ tõe tɩ yaa sabab kãngã n tusa. Masalan, wo ned n wa waoogdã yãmb diisã yaar la sẽn kell n yaa moẽmb n pid raag n yɩɩda, la neb a taab be be la moẽmbã n yɩɩd wã. Yã wã yi hal ka wa sẽne n wa waoogdg tʋʋma tɩ b yaa t'a misr n ka tɩ ned n maana pʋ-peelem. A fo sẽn bob yɛl nimsã, fo n ne fo sãn dat tʋʋm ka sãn pa fo yɩ lislaama ya toogo t'a kell n yik neda menga mi t'a yã limama tɩ ges wa kõm lislaoongã koɛɛga tɩ limama ninga sasda. Yãmb n get tʋʋmda sɩngrã yaa bõe wane tʋʋma raaba kɔa, parce que neda yɛɛla lame t'a sãn pa ree sasda bale ka a tʋʋm paang na n yɛ toogo. La m ka yet kifr pa paam tʋʋm ka koe tɩ neda sɩd ree sasda. Fo gesg pʋgã fo tõe n yeelame tɩ yaa tʋʋmã yĩng la a ree sasda, la yel-kãngã tõnd na n dɩk n kõ Wẽnde sẽn pak tõnd yaa sasda reegrã. Yel-kãngã soabã tõnd na n dɩka yẽ n kõ Wẽnde sẽn wat n pak tõndã mosã yaa sasda reegrã. Wo nina tõe n yeelame t'a zagl wa n dee sasda yaa na yɩl misrã rɛm lob ligd n kõ yẽ paka yẽ sẽn pak tõndã yaa sasda reegrã. La yãmb sã n wa gũus t'a tuubda misã n wa n yɩlemd mosã, yẽ yãmb gãta a nugu bala nina tuubda misã n wa n yɩlemd woto na yɩl n tɩ nebã maan ne karaama yãmb pa tuubg yasdɛ. La ãmma yãmb pa tõe t'a zagl n wa n tuuba yaa na yɩl nebã maana karaama, ou bien beela lame t'a sã n pa tuub yaa pa paam tʋʋma, yã wã baa yen pa le pak yãmb ye. Bũmb ning n pak yãmba yaa sẽn wa n deeg lislaoongã sasda lebga yãmb ninga doos Wẽnna tabenda la Wẽnna sõnga ne tʋʋma wã n kell, sinon a lebga lislaama. Rẽn kɩt nabiyaamã alayhi salatu wasalam wakata kifr namba wa n na n zaba ne lislaamba tɩ kifra yembr pa lisl kifr namba kã wã pʋga n sols n yɛg kãgrã, n yɛg kãgrã, n yɛg kãgrã n wa ta n kẽ lislaamba zãma n ke ned n kʋla a lebg n wudge, a lebg n wudga tɩ b pa paama ye, t'a ye solg yiib n soab yaa woto yaa n wa ke ned n kʋla a ye lebg n wudg yaa n ye solg tãab n soaba n wa ke ned n kʋla a lebg n wudg. Mika Usama yãalam t'a Usama yeele lebga sols n kʋ taab la yell ka be, t'a Usama me faooga sʋʋga yẽ me na n dɩka sora mosã mi tɩ yã wã tʋʋmã yaa n denga yaa n ya wẽngdɛ. A Usama n sols n ta a ne na n bãnga t'a Usama wõoga sʋʋgã n nak ya zugã yãkr n kelle la yet: "أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله". Fo keedã n bɩs basdame a tʋʋma la wã a gomda la wã fo na n kɛɛla n mi neb wʋsg yetame tɩ a yɛ n pa na n kɛɛ ye. A Usama yẽ kɛɛlame, Usama yãka a zugã n deglge. Sahad kãngã pa reegd ka dɛ n sols n wa kʋ tɩ m yã fo, n wa kʋ yiib n soaba tɩ m yã fo, n wa kʋ tãab n soaba tɩ m yã fo. Fo re wa wa n katm fõda f teemd goamã pa saagde t'a yãka zugã n deglge la a wata rẽt. Nabiyaam pa wʋm kibare. Nabiyaam wa wʋm kibara t'a baoola Usama, t'a Usama yãk yella n togse n tara bʋʋmde a kʋya neda lebg n wudg, n ye wa kʋ lislaamã n lebg n wudg, n ye wa kʋ lislaamã n lebg n wudg, tɩ m ye yell ka be tɩ mam me pʋga mam wa n ta wala yet: "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah." Yaa sʋʋga la n zot n yeel gomda tɩ m yãka zuga. La nabiyaamã yeelẽ tɩ o fo sẽn yeel tɩ yaa sʋʋga la a sẽn zot n yeel shahada yaa la fo ra maaga f yĩng n wedg n yãka sũurẽ wã n bãng rẽ bɩ fo tagsã n bal n yãka zuga. A Osama bãngame yella na n yãgama fo wedga a sũurã n ges sũurã pʋg t'a sẽn yeela ya fo sʋʋga la a zot ka y pa lislaoongã la a rat bɩ awa yel ka ba ye. Osama yẽ yeela sasda yaa sasda la tõnd sẽn tik na n tɩ kẽ ne arzẽna ne laasra. Fo yãka yã wã zuga t'a yeela sasda bõn laasra yẽ sãn na n tɩ kẽ ne arzẽna a sasda ne arzẽne fo rẽ wã fo na n maana ne wãna ala n yeel sasda la fo yãka a zuga la tõnd me yaa sasda la tik na n tɩ kẽ ne arzẽna laasrɛ. Bõn laasra fo rẽ wã na n yɩ wãna fo me na n tika sasd kãngã bɩ parce que fo yãkda neb zugd sasda poore fo na n tɩ tika sasd kãngã bɩ fo na n maana wãna. A Usama tõnd zulsame yet ka a daba libãana a décourage wʋsgo. A Usama yetɩ wallahi yẽ wa n zĩ n tagsdame tɩ ya wo yẽ mengã ra pa tuub sãn pa baraare. Nabiyaamã pa gom ne nimbãan goam kam woto mengã pa gom ne ned sẽn yeel sasd tɩ fo kao fo na n tɩ yeela bõe laasra togs maam. Tõnd fãa yaa yã wã la tõnd na n tʋg n tik n maan ne tak n taare mam tara tʋʋm gãndi-kãngã, m tara tʋʋm gãndi-kãngã, m tara tʋʋm gãndi-kãngã tɩ yã wã meng tõnd tʋg n tikre yet yẽ kʋya ned la yẽ yaa sasda la a tiki tɩ wẽnd yaolsa awa fo kaoolame fo na n tɩ tika bõe, fo na n tɩ tika bõe. Osama pa tar koɛɛga to sãn pa nintãm n pa nintãm mabii zãma lislaam zãma wallahi sasda pa yel bilde. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele bõe yĩng tɩ fo pa maag f yĩng n deng n pãrga sũurã n yãka sũ-bilã n gese sasda sɩd beebe bɩ ka be a yaoog miyame t'a pa tõe rẽ wã fo tõe rẽ la est ce que fo tõn pãrg ned yãoog n tʋg yãka sũ-bilã n bãng tɩ sasd n be be yaa sã wilg tɩ ned sã n tõog n yeel sasda ne zɩlgemdã sãn pa yella to la a wa ne rẽ poorẽ n yiisd dĩinã morã na wa goma yẽ goama yaa lislaamã lislaambã sẽn waoogd to-to waoog kãngã rɩkd n kõola baa yaa zab laaga zĩige yã wã meng yaa sʋʋga n zẽk t'a yeele. Donc fo sãn wa zĩnd tɩ neda tɩ yaa tʋʋm la a rat yĩng la n yeel sasda pa rẽ bɩ yaa bãmb meng patron wã la morɛ t'a ges tɩ yẽ me rat yʋ-noog t'a tuubi yẽ paka foo la tõe tɩ fo me n tuuba yaa pag la f rat n furi ãn n mi. Donc sasda yiibã bãmba yaa yɛl sẽn yaa yel bedre Wẽnnaam dĩinã pʋga a yopoe Wẽnd sã n taasd ne laafɩ yaa yẽ zug la d na n sɩngẽ n yaoog n kõ vẽenem ne Ibn Hajar sẽn gom hadiisã zuga parce que tõnd sẽn dat masal nam nins hadiisã pʋgã yaa bɛd wʋsgo yaa yẽ me la tõnd me sẽn tiki n dɩ gaf kãngã na n sõsd ne taaba. Wẽnna taba ned wẽn-yembg zugu, Wẽnna baasd fãa baas neere, Wẽnna yaafd zunub rãmba, Wẽnna reeg d tũudmã, Wẽnna paasd vɩɩmã barka. D bɩ sẽoogɔ Wẽnna sik sako-sõng n kõdɔ, Wẽnna sik sakoom n na n yɩ bark n kõdɔ, Wẽnna kogl d kooda n kõdɔ, Wẽnna baasd kooda neere, Wẽnna lokd rɩtl sẽn na n yɩ bark nedɔ sakoom sẽn na n yɩ sãang nedɔ Wẽnna zãagd ne sakoom sẽn na n wa lubd rooda Wẽnna zãagd ne sakoom sẽn na n wa loog ned lag rãmbã Wẽnna zãagd ne la Wẽnna kõd sakoom sẽn na n yɩ bark nedɔ. Wẽnna paasd zamaana me barka, Wẽnna gãneg zamaana laafɩ, Wẽnna sõng zamaana a ne nin-puk la taoor kẽngre, Wẽnna sõnga ne rɩɩb la basem yam, Wẽnna paasd fãa barka la a paasd segl sõngo, Wẽnna lebs watbã fãa biya laafɩ. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وإلى لقاء آخر في أسبوع القادم بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.